يخدم وكبار تيرني يغلن إن مليون نغ لو اف اف اس الساكين بوسن سبت 29 ابريل 2017 ذي تلمس بواس يون جموع ندعي الفوط نغ لا كومباني الكتورال نتفرنين 4 مايو 2017 ذوق براح مبارك ايت منقلات نغ ذوق مكان نلاقار تقديم الكيران تمدين تنتيزي وزو تاغونيت عندها مضبرن وكباراكين لو اف اف اس بكنوند ثموغلينسن غاف طاس التمثال يشودن غار تودرت الجزائريين ذوامك يتواس الحاينت ذندا يدوثن ذي الحكم وقرند صغرين اكن اضبطين يمدنن غاف ويد ديس بدر وكبارنسن غير ويدي دي بوين اول ثلا مسا جميله بوعزيز يدي تواسبدن تيس ثلاثه ذي لا ليست لو اف اف اس دي الولايه تيزي وزو اكد وركازيس ماس فريد بوعزيز يدي بوين اول غفايا يمين لان كرا يدي كاثن ديك السن اسيد نسل خاطر بغان ذراون سناي غران ذراون سناي فهمن اساكي حكمنا نوثني اسكا وين راون سنا حكمن نكون سديني غالا نكوني نومن سلا جوناساكيا ايه غاشا ونديني امن في سيمان نوارا لو 4 بي فوتي نيميرو 23 فوتي اف اف اس et vive l'Algérie, vive la démocratie et vive le FFS. Je suis fier d'elle. Je suis peut-être parmi les rares militants qui font de la politique en famille. Ma femme et mes enfants, ils sont tous FFS. Ce n'est pas un reproche pour des gens qui nous disent ils placent leurs femmes dans leur famille. Et en plus, à Chakat Choualim, le tête de liste Nord, on lui reproche d'être parent éloigné de Hosseini Tahmed. C'est pour ça qu'il est sur la liste. Non, on est fiers de lui que Aziz Baloul porte la liste du FFS. Par contre, les gens qui disent l'Ahdora Migir, moi je préfère soutenir une liste d'un parent Sid Hussein que de soutenir les gens qui sont nés dans le cabinet du général Ardi Belkher. On n'a pas de leçon à recevoir ces gens-là. Ils sont disqualifiés pour parler du FFS. مسموح عند مقرن الشريكين يون مدبرنا على وكذا لا ففاس دي ثماسي قرد في غرين ولاد نسان اكن اديني الفوت غاف ويذ ايدي خيار لو ففاس ويقدم يتنيد اكن فوتين في اللسن يمدانن اسيد نسل ويكي توالي تبري حضرت شغل la direction nationale qui les a imposés. Ce sont des militants. On a créé une commission nationale qui a examiné les dossiers sur des critères et la liste que vous avez en face de vous est une liste qui a fait l'unanimité. Elle a fait l'unanimité parce qu'ils répondent à ces critères de militantisme, d'engagement, de transparence, de loyauté à l'égard du parti et de notre président, Abdel Ben Hosseini Ahmed. Tout d'abord, je voudrais lancer un appel à partir de Tizi Ouzou, chef-lieu de la wilaya historique, à l'avant-garde du combat pour la démocratie et les droits de l'homme. La wilaya qui a donné naissance à notre président Hosseini Ahmed. Je voudrais lancer un appel à tous les Algériens, à partir de Tizi Ouzou, de voter massivement le 4 mai. Parce qu'un vote massif permettra un changement de système. Parce qu'un vote qui n'est pas massif profiterait aux partis qui sont au pouvoir. Je lance en même temps un appel à voter FFS. Pourquoi voter FFS? Voter FFS et FFN, c'est honorer d'abord la mémoire de Hosseini Ahmed. حضر اتمثل ولا شيء معنا فاكر نختار هذاك هي بينس يصير السلحوت الشغال ماشي كانوا اثنين وفي ديونو مارني كاع زوين الى دا سي واحد ويير خاطر كيقرن كاع زوين ماشي سي ماندا اخرى الى دا سي واحد ويير يحكم والديكم سي الحسين 70 سنه يكافح في مرتقيم ورتي برا ام خلو يرحم والديكم ام كان دوم خلوي ناس صغير سي الحسين
يستغرع يسحفظا يسكنا غدا بريد راه نتباع يفكاد لا فيجن parce que ce sont des candidats qui ont pris avec maintenant l'engagement syrien d'honorer leur mandat et de servir en toute loyauté les citoyens. Voter pour être maintenant, c'est voter pour une équipe. C'est pas pour voter simplement pour des personnes, c'est voter pour une équipe. Parce qu'on crie d'agir les FFS, mais c'est une collégialité. Après les décisions, non. C'est choix. Mais qui l'a dit, on a dit, on a décidé. Jamais de décider, on va faire le choix. الشوارعي إلى FFS أسا أزكى أكيد إلى FFS على خاطر يون يزمر هذا يغلط مما لنا طاس ولي غلط دارا دونك فوتي بور FFS أي مثلا وسقط أنا وين يدير أنا وين يدير سي فوتي بور FFS سي فوتي بور une équipe سي فوتي بور une éthique. القاسمي محمد السعيد سكتي زيوزو.